Relasiona ho lansamentu ofisiál ba preparasaun atleta kontinjente Timor-Leste ne'ebé maka atu kompete iha SEA Games, oras ne'e Konfederasaun Desportu Timor-Leste hamutuk ho Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu sei hein hela matadalan ba kompetisaun husi Komisaun Organizadora SEA Games Kamboja. Konfederasaun Desportu Timor-Leste ho Komité Olímpiku Timor-Leste no Exelénsia Sekretáriu Estadu Juventude tuur hamutuk ona semana kotuk ba preparasaun lansamentu ofisiál ba preparasaun atleta SEA Games Kamboja nian. Husi enkontru ne'e identifika katak uma-na'in ba SEA Games 2023 Kamboja sei iha hela prosesu atu prodús matadalan sira, handbook ba jogu sira hotu. Ho nune'e, iha diskusaun katak di'ak liu Konfederasaun Desportu Timor-Leste, governu no CONTL, hein uitoan lai, to'o uma-na'in hasai regra sira. Atu nune'e, kuandu ita halo ona lansamentu ba modalidade sira ne'ebé atu ba joga iha ne'e, iha ona serteza. Iha ona serteza katak sei ba joga tuir kategoria ne'ebé maka uma-na'in sira fó. Ida-ne'e, depois ita iha diskusaun, ita konkorda hotu katak hein to'o xefe misaun Timor-Leste ba partisipa enkontru ne'ebé sei realiza iha Kamboja iha dia 22 de janeiro. Entaun, a partir agora daudaun, Komité Olímpiku servisu manas hela, ita hein to'o rezultadu enkontru ne'e mai, depois maka foin órgaun tolu ne'e, governu, CJD, CDT, ho CONTL, tuur hamutuk para atu bele, oinsá atu bele hahú prepara atleta sira.